Te Wiki o Te Reo Māori e 2022. Tōku rā. He pakiwaitara iti. Wāhanga 2. Kei te kīhini. Kei te kai au he aha mō te parakuihi? Hmm. He tōhi? Auē! Kua pau te parāoa. He pata kai? Auē! Kua pau te pāka. Hmm. Kei te kai au he aha mō te parakuihi? Kei te mōhio au. Ka whakarite au i ngā panikeke. I te tuatahi, ka whakarite au i te kawhe. Kōhuatia te wai. Āpititia te kawhe ki roto i te kapu. Tāhorotia te wai wera ki roto i te kapu. Kua rite te kawhe. Wāhanga 3. Tohutaka panikeke.